Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Halo teman-teman, semoga hari ini teman-teman dalam keadaan sehat sehingga terus bisa menjalankan aktivitasnya setiap hari dengan lancar. Mengawali tahun baru ini, hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022, aku mau ajak teman-teman melihat gimana caranya menanam pohon mangrove dengan cara paling mudah. Bukan bakau ya teman-teman, tapi mangrove. Beda jenisnya, walaupun cara tumbuhnya selalu berdampingan. Di mana ada mangrove pasti ada bakau, dan sama-sama tumbuh di pesisir pantai. Teman-teman, di samping cadangan stok pakan ternak kambing yang sudah aku tanami dan sudah sering aku panen, aku juga lagi giat tanam pohon jenis ini. Karena pohon jenis ini daunnya sangat disukai ternak kambing. Oke teman-teman, untuk mengambil anakan dari pohon mangrove cukup hanya dengan memakai skop saja ya teman-teman, karena cara seperti ini sangat mudah. Nah terus cari anakan atau pohon mangrove itu jangan terlalu tinggi atau mungkin terlalu besar ya teman-teman, karena biasanya anakan yang terlalu besar kita tanam dia akan mudah mati. Nah, cara stek pakai skop seperti ini 99% pasti akan tumbuh. Nah, teman-teman, menanam pohon mangrove punya fungsi ganda. Yang pertama, daunnya bisa kita jadikan pakan ternak kambing. Kemudian yang kedua, dengan menanam pohon mangrove pantai kita akan terhindar dari abrasi atau pengikisan pantai yang diakibatkan oleh gelombang laut atau biasa juga disebut dengan erosi pantai. Nah, ada teman-temanku yang bertanya, loh kenapa nggak langsung menanam bakau saja, kenapa harus pohon mangrove? Nah, begini teman-teman, aku memilih nanam pohon mangrove karena pohon ini pertumbuhannya sangat cepat. Terus cara tanamnya tidak terlalu sulit seperti bakau. Kalau bakau itu setelah ditanam harus dibuatkan tiang untuk menahan ombak, yaitu agar tidak layu dan mati. Nah, cara yang aku terapkan ini sangat bagus teman-teman. Setelah anakan pohon mangrove yang kita tanam tadi sudah tumbuh, kita bisa selipkan atau tanam pohon bakau di sela pohon mangrove tadi. Itu. Jadi ini satu konsep strategi yang saya pakai di dalam menanam pohon mangrove. Usahakan kalau saya menanamnya 5 pohon dalam sehari. Jadi jarak tanam yang aku pakai itu 2 meter. Jadi 5 pohon itu untuk ukuran keseluruhannya semuanya 10 meter. Jadi 5 pohon kita sudah berusaha atau berhasil untuk melindungi pantai kita yang di kemudian hari sepanjang 10 meter itu dalam sehari. Nah, coba bayangkan kalau dalam sebulan teman bisa kalikan 5 kali 30 jadi 150 meter. Jadi di dalam sebulan kita sudah bisa akan melindungi pantai kita dari abrasi sepanjang 150 meter. Jadi untuk teman-teman yang kebetulan melihat video ini sekaligus berada di daerah dekat pantai, ayo mulai sekarang kita giat untuk menanam entah itu pohon mangrove ataupun pohon bakau. Ayo kita saling menjaga, jangan sampai atau mencoba untuk merusak pepohonan yang ada di sekitar pantai, karena itu sangat berbahaya untuk kelangsungan hidup kita nanti. Ya, kiranya cukup sekian. Semoga video ini sangat bermanfaat atau mungkin menginspirasi teman-teman untuk bisa
memberi atau melindungi demi kelestarian pantai kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ternak Indonesia.